Que vous a dit ça ? Non. Basi, basi, basi. Na baadaye. Ama mdru abe hapia. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Amade namna mwonao, wanu ndo watukufu ikayao wandra waridjili yapvo ntsi dju pvanu. Nanga mwonao Maître Ahmada Mahmoud na Ustadh Yusuf Mohamed Bwana, ikayao wazingiziwa no watukufu mawatwaniya ikayao bainge ngwadjihundrao harumwa ntsi yo pvondze, sha toujours ngwao na hamu ne ntsi yahao. Haizo, usiku wa leo, wakaudja djeri wambe dua, Mnyezi Mungu yawaswilishe watukufu wanu ha salama harumwa yentsi, Mnyezi Mungu yarinike kheri, wontsi dju yaritaashiye wandru wekaya ndo wadjo ura Mnyezi Mungu. Inde sha tsongeza emakati yanu mwonao owatukufu wanu wontsi pia, ikaya ngwadjihundrao harumwa eshiwandza sha ndrege Charles de Gaulle Roissy, ou CDG, enamna ikayao nde iparwao. Kabla ya owandru wadjihundrao hunu bese wotsoka mndru yaonese kalima dzima, ridjwa uombe dua, Mnyezi Mungu yawaswilishe, ba izo ndizo rambwa ni Mtrume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Apvo nge ngaridjo utrende rizise le grand notable, Ahmed Abdou, ikayao ngodjihundrao hunu aéroport, ele djio linu, engwa bodje umdjihundrao hunu, ndawo no watukufu wanu wontsi pia pvanu. Apvo raonana na ndru wa haki, riwaniliao haki, ritsao haki, harumwa entsi yahatru. Ewe nge ngarambao wandru wadunga wa Abu Jahali, ukaya na waredjei dingoni, rikentsi, rifikirie yentsi, ba ubodo tsi nda unu. Tsi ndo uka hena mwezi kamwa hatsani, voti, e voti zitsona haki hindri. Epvanu si wana hanyu rilo hunu, ni wandru wadwazi rilo Ulaya. Epvanu hata djau, hata ndi. Epvanu emisomo rafanya inu, ngendo hata ndahuu. Eka kartsina place harumwa entsi yahatru, raredjei, radja rangalie entsi yahatru. Marahaba mendji. Assalamu alaikum. Ngaridjo wona mdzadze hatru, mdzadze Sharifa, ikayao mbese ze ntsu zendao na hudja. Ngudjo kandza yasoma siwani yeza mbwa zidjiri, dje zidjiri. Engwa mbodje mdzadze hatru, mdzadze Sharifa, no watukufu wanu waridjiliya. Wadja watawakaliyo Mnyezi Mungu usiku wa leo. Mnyezi Mungu yadjo djaaliya djeri ronane nao, tsi hale ho masiwani biidhnillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mze. Usiku wa leo, ngasina furaha ya watukufu wa shama lisiwa. Naam, naam. Insha Allah. Naam, naam. Yusuf Mohamed. Naam. Marhaba. Mbasi mdje mle mbasa uhe. Sibali ya rudi, mdje mle mrudi ho Komori mwende mwa, Kombo. Kombo wengi. Le gozi. Yone pvanu kufana ya hanza, mwambieni, o Yusufa Muhammad pvanu, Baru. Baru. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marahaba mendji Hamade, namna iyo wadjeni watukufu wanu wadja waridjiliya pvanu, rifurahi pvo rammonani, ngarombao Mnyezi Mungu yamwaswilisheni, si diaspora, si wandru ritambihao hunu, ika muhimu hombesheane risala yahatru ya uka ngaridjuwao ze taabu zilo hula na mzipva uso. Apvo nge si ramiro wadzadze hangu, ro wadjomba hangu, ngarimwambiaoni, hau wakala wahao ya uka Mnyezi Mungu ngudjo muhifadhwi ne kamwe ngwapvendze, yadjaaliye djeri wonane, she mbwana mwiwanao, mdrita furaha. Mnyezi Mungu ngudjo djaaliya, eka ngamdjoka uredjei hunu, ike apvo ngamredjei yo madhwamana wahe ntsi yahatru, sha tsi nde madhwalimu wekayao ndo walo pvo ntsi dju. E mdjo amba kalima ndali bila ulaha, o wadzadze hanyu wanu, o wababa hanyu wanu, wekayao ngwadjihundrao pvanu kabla nanyi utawakali Mnyezi Mungu. Mwende harumwa entsi wekayao ndiyo mwalaya, biidhnillahil karim. Kalima la pvanu Hamada pvanu, wambia ka rwesa mdhwamana. Marhaba. Ka wande mwenye Naam, naam. Mwenyezi Mungu ahifadhi. Insha Allah. Wake ngazi za hata bwana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Warisaidie harumwa ye bwana inu. Hizo ni njema zahao. Ye makalima mema hao. Hizo mali zahao. Hizo fikira zahao. Marhaba. Ridja pvanu, gari ribala huzuni indji, ikao ngari handisa wanda sinani, huzuni indji. Ridja rihundru wandru wa kheri, walone hamu yo, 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 yo. Naam. Ribadili makalima, ribadili ze fikira. Riweleshe izo rabalia, alhamdulillah rabbil alamina. Rizunguka ngasi wandru wazima, wa mbogo nzima, mbogo mzima, wa fikira nzima, harumwa banayi. Nge, zindjema kando warirenga. Ndo tso rantsi na kazi matukufu ya haya. Ni subutu wa mahala hudjiri wa madamu. Wadje waritukuze ramudu harumwa ze saya. Waribali harumwa ze ndziya, waritukuze harumwa le harumwa. Katsina zihamu tsodo kari shukuru Mwenyezi Mungu, thumma riwashukuriye. Mwenyezi Mungu kaze nguvu zao, insha Allah, katsina henda bure. Allahumma amin. Mwenyezi Mungu yakado poteza ajiri za mndru afanya zema. Hakika, hakika. Wadjusa ze morali zao, ndokaya mbwana inu ketsina umavutama. Ndele kalima muhimu. Marhaba mendji. Mbwana inu ketsina umavutama. Marhaba, marhaba. Insha Allah, Allahumma amin. Wala ye solution, yo ngodje dakika ya mwiso. Hakika, hakika. Kheri ngedjao, amani ngedjao, wasilemewe, le fidjo la ukaya, wanu sobe ha candidature na daula, isi wasaswe shihitswa, naam, na omwiso, oushindzi wo wahe hatru. Amina ya Rabbi. Naam. Wenge ngaro shukuriao, wenda ho masiwani, ardhuru diri, yadishe ze shukura zahatru. Barakallah. Sha pvahanu ndo wambia ka marahaba mendji, emana hukumu na kambo ya rula hiki. Na utsaha ze samaha. Haina kalima bi ha usharafa bi djoka ila wana ndzima dasi wakaridja kusudi sha ngamdjoka. Mndru msafiri wo ato sila mumsamihi ndrongo zindji. Hakika. Eze taabu za msafara. Yo samihilwa tsifunge, yo samihilwa pvunguze swala, yo samihilwa ndrongo zindji hata idjumwa, yo samihilwa tsiswali. Yenge namdjoka wo mndru ya baba djindji, yenge kaitsoka pvwa roha harumwa sina, yenge kawo kazidja na risamihi, na izo tsizo ya kusala. Barakallah fik. Kalima dzima basi maître, ba inge, mwananyaho haisa onesa shatso laha, o wandru watukufu waikayao, wo waono pvanu wontsi pia, wadjuha, wa déplacer ili hudja, wadje wamombeleni dua, Mnyezi Mungu yareshe edjamaa ndanyi, yamhifadhwini, djeri wonane, bi idhnillahi lkarim, pvo mdjuwao ya uka nganyina wananyanyi, waikayao, ngwasikitiyao, ba inge ngwahule. Wa alaikum salam. Komori haina mpango mbi, mdjoka baada takriban mifumo mitsanu. Upande wa hangu, wasulu mifumo sita hata ufukare upande wa Ustadh Yusuf, Biroha, hausa harumwa nane ndasi nanyi, rangu lesiwa la La Réunion, udja harumwa entsi ya Farantsa, harumwa midji ya suka mishashi rapvira, riwonana wa Komori, wahashirishe harumwa ye hawa jimla ya kisiasa, iliyo harumwa entsi yawo. Naam. Apvo nge, na furaha hauka ridjuha, rihundru wandru warihimilia, yapvo yo furaha nkuu. Naam. Na ngariwonao uka hata wandru warenga entsi mwatsha ika inu maha mitsanu. Hakika. Kwatsushinda wahimisa marengwe, hama ni marengwe rayahimisa hundru Ulaya. Bravo. Yapvo yo shukura nkuu ya uonesa hakika, hakika, wa Komori, kweli wararuha wandru wala. Hakika. Na ndasi wandru utso miliki dirham. No waona ukaya si wandru wastahiki warihimilie, warishilie, riwambie. Izo rabalia riwambie. Wala warenga yentsi, warihamri mikoba mapesa, hadjaka uroswa mbio. Hakika, hakika, hakika. Ngaromba be ajabu ya Mwenyezi Mungu. Bravo, bravo. Donc, leo, ngaredjeyo harumwa entsi yahanyu na furaha, ngaromba Mwenyezi Mungu wasuliha amani. Amina ya Rabbi. Ngaredjeyo na furaha, na womba Mwenyezi Mungu, ze ndrongoo razamba, ndrongoo rafikiri, Mwenyezi Mungu yarinike taufiki, rishinde rizitse ndziani. Haukaya hama ni namna wahamba, hamba uka, udjomba Mwenyezi Mungu kardo huo dje madhwamana wa daula. Mimi ngamwambo uka, aishe mtsu mdja kidhwamana wa daula. Sheka ye hawa ndziro, eka ze taabu zilio Komori zitsoroha, ne hidja hunu kiraiya mtsogo furahi. Hakika. Wakati kokeho na roha ngapvo amani, kapvatsi mndru yadjo djuha pvo tasina na zira nyongo mitsanza hau zira djana makadjana madjambo makadjona sukari. Hakika, hakika. Iyo, miongoni mwe mihima midziro ikao, Moroni yo, ngari shukuru. Ngamshukuriyao mrengo wa rari wa Farantsa. Marhaba. Ngamshukuriyao wandru walio Komori, wadjimobilize, wakantsi warilinde, marhaba. Wakuya wao, hakika, hakika. Harumwa ye mbwana. Ngaruomba Mwenyezi Mungu rionane ha amani, na uomba Mwenyezi Mungu ya ukaya, ike pvanu, ngendo yaribuliye mwango. Allahumma amin. Ukaya ntsi yahatru irohe, harumwa ze mboni ziyafungwa. Ni aminio kaye djizo kazina ushinda zifanyishihe, ila ho wa Komori. Hakika. Ike haini Mkomori, harenge isi. Watsi wana pvanu bwana hangu na Suku Mohamed bwana. Naam, naam. Aka singa suwayili. Naam, hakika. Inu, bwana yaho umma wa Komori. Ye mahoza walo nayo, ngamono ya ukaya, ilazimu yeni ngohi, haini mdzima ndawo, ya subuti ya hime, ya mbengu kozo, djabwa rahima rambao ngarikozao. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Alaikum salam. Kabla ya raredja towe Fatiha, na mtsengele, mze Barufu ya tswamba kalima dzima, hauka wo ngeze janibu zontsi pia, le kalima ya wakili wa yalahe watukufu wanu. No wananyaho weka ngwao Komori, ele biala Abdallah Agwa, no wananyasi ikayao. Rifanye mbapvi yahatru riwastakbili, ridjanga riwapvahizao. Zionesi ya pvanu ya uka ngasina maha mindji pvanu. Ele fudjari larenge ntsi yahatru, kadjahundra wandru waili wadja wamrenga, kadjahundra wandru waili wadja wamlaha. Leo, watukufu wanu wadja riwarenge, rihadisi lasi nao, ridjanga riwalahao pvanu. Engo pveho risala ndapvi, harumwa wananyasi walo Komori wontsi pia. O wadzadze hatru, wababa hatru ikayao, wao ndo wataabihao. Engo wambiyo dje, kabla ya raredja towe Fatiha, mwanama mtukufu Mohamed Ibrahim Barufu. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. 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 Wahundre taratibu hata washinde yapvo, washangiriye, wahundre bidoni, wende wawarenge, hata taratibu tsena ya honesa le djambo kaya ndizo, utukufu hatru nguwo toujours, ne wandru pvoko walo ne ntsi yahe Komori. Daula pvoko ezindji zamba, tsino shule ze bingoni, sha ngamonao upeu, ne ze tabu pvoko zilo harumwa ntsi kiasi ukana ngari aminio kana, nge rido kana voti za ukweli, mwanadamu ukodjo votwa na wandru watsanu, esa, pvanu ngu voti mwanadamu wangu watuko kana ngatoma, sha tsi wangu watemba madjitsi, wangu tumuna, wati wangu wangu, ndizo kaya rishukuriyo, mdjo wananyasi pvanu, katika waronesa furaha. Ado uweza. Wadja walamua, wangu waonesa ze maudhui za kamuhimu, za bakisha yapvo. Ndizo ngazidjo hudja, insha Allah, watukufu, wangu ngari shukuriyao, na uombe Mwenyezi Mungu ke ngazidjo pvira ndro haraka pvanu ndo shindji. Allahumma amin. Marhaba. Bismillah. Mdzadze Jamila, we mengoni mwa wandru waikayao mwandise mbwana inu hata leo. Kalima dzima ridjuwa weze djimbo ritowe Fatiha, harumwa wadzadze mabani haho no wanashe waho walo Komori. Tafadhali. Alaikum salam. Hapa, mbongo akoli. Naam. Hakika. Hakika. Hakika, hakika. Pvatsi utrwana, hakika. Hakika. Shukran jazilan. Naritowe Fatiha ritwawo zele djimbo. Bosu. Namdje ritowe Fatiha ri watukufu Mwenyezi Mungu yadje yawaswilishe. Bosu, ha, nakamdja. Mana kamtukufu na, namdje. Wambo rifanye. Naritowe Fatiha. نتوسل بسورة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. آمين. Bandar, آمين، آمين. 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 آمين يا رب. آمين. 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 آمين يا رب. آمين يا رب. آمين يا رب. آمين. آمين يا رب. Beramu isipepeza, inadi ukombozi pia. E daula ibenuha, ta sibabu yahe dini, bo yatsangaya hunu Komoria. Narikeni ya mahaba, ya hupvendza ya masiwa yetru, wasi wa Komoro damu ndzima, wasi wa Komoro dini ndzima. Ya masiwa razaliwa, ya masiwa yareleya, Mola nde yarisaidia. Narikeni andzima, ripvendze watwaniya, mahaba ya dini na duniya. Beramu isipepeza, rangu mwezi 6 ya juillet, e daula ibenuha, zisiwa zatru zikatuha, Maore na Ndzuwani, Mwali na Ngazidja. Narikeni ya mahaba, ya mahaba, ya upvendza ya masiwa. Apvanu nderi kazao kifu. كنا هنا في، أو نحن هنا في مطار شارل دي غول في باريس. كنا نودع المسؤولين المعارضين البارزين، ألا وهو السيد يوسف ابن محمد بوانا والسيد أحمد محمود، الذين يجاهدون ضد الدكتاتور عثمان غزالي في جزر القمر. Eh bien, nous sommes venus dire au revoir, puisque nous souhaitons le plus vite possible revoir nos patriotes, nos frères, nos sœurs, nos parents dans notre pays qui est pris en otage par le dictateur, le putschiste, le voyou Assoumani Azali, qui est en train de voler, de tuer, de mentir, de trahir les Comoriens. C'est la raison pour laquelle, après avoir annoncé qu'il va faire des élections, et tout le monde est au courant qu'il n'y aura pas des élections, mais c'est comme en 2019 qui a tué ce qu'on appelle hold-up. Donc nous sommes là et nous disons non à ces mascarades électorales, puisque nous voulons organiser des élections qui vont respecter toutes les normes et ne pas des voyous qui seront payés pour organiser des bêtises ou des conneries, comme on le dit. Nous appelons également à nos frères, à nos sœurs, à nos amis, à nos parents qui sont aux Comores de se réveiller comme on l'a fait ici en France, à Marseille, à Paris, à Lyon. Ça serait mieux. Sinon, je pense qu'il aura le regret de tous les Comoriens. Inch'Allah, que Dieu nous sauve et qu'il nous donne la victoire le plus vite possible. بإذن الله الكريم. اللهم آمين. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maudu ngamlindwao nyontsi pia hau aéroport Prince Said Ibrahim Moroni. Wa shukran.